Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӑх ыйтать, ертӳлӗх пурнӑҫлать. Шупашкар хулинчи 35 урамра ҫул-йӗр ҫӗнелмелле. Килӗшӳллӗ пурӑнар. Куҫ микрохирургийӗ комплексра тӗлӗнтермӗш курав ӗҫлет. Ҫил ҫунатлӑ урхамах. Етӗрне районӗнчи Василий Чапаев ячӗллӗ лаша заводӗнче ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Чӑваш Енӗн тӗп хули кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта мӗнле ҫитӗнӳсемпе палӑрчӗ тата ҫынсен пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатас тӗлӗшпе мӗн тунӑ? Кун пирки Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем ҫулсерен ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Шупашкар хулин аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫур ҫулта депутатсем пилӗк лару ирттернӗ, халӑх пурнӑҫӗшӗн пӗлтерӗшлӗ 36 йышӑну тунӑ, палӑртрӗ Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев. Хальхи вӑхӑтра хула федераци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри «Хӑрушсӑр та паха ҫулсем» программа. Кӑҫал тӗп хулари 35 урамри ҫул-йӗре юсама палӑртнӑ. Шупашкар хулин аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсемпе тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра паллаштарӑпӑр. Сӑмах май, кӑҫал тӗп хулари шкулсене ҫӗнетме Шупашкар хыснинчен 12 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Кивелсе пыракан ҫурт-йӗрпе тӗпрен юсама федераци программисене хута янӑ. Тӗп хулари тӗслӗхсемпе Мальвина Петрова корреспондент паллаштарать. Гагарин урамӗ виҫҫӗмӗш ҫурт. Кунта пурӑнакансем ыйту сиксе тухсан ӑна тӑван картишре пухӑнса пӗрле сӳтсе яваҫҫӗ. Хальхинче хӑйсен савӑнӑҫӗпе пайланаҫҫӗ. Тинех сивӗ шыв кӳрекен каяшсене уҫлакан пӑрӑхсене ҫутӑ пӑралукӗсене улӑштарнӑ. Тӗп юсавшӑн хывнӑ укҫапа. 1 миллион тенке ларнӑ ӗҫсене тума икӗ уйӑх та кирлӗ пулман. Кӑҫалхи ҫул республикипе 252 ҫурт юсама палӑртнӑ малтанах. Унтан перекетлесе хӑварнӑ укҫапалан 86 ҫурт хушма шухӑшланӑ. Ҫавӑн пирки халь палӑртнӑ тӑрӑх конкурссем ирттерсе подрядчиксене суйлатпӑр. Картишрен ҫул ҫине тухатпӑр. Кунта ӗҫ вӗресе кайнӑ кӑна-ха. Икӗ ҫул каялла Чӑваш Енре усӑ курма пуҫланӑ ӑслай перекетлӗхӗпе те, пахалӑхӗпе те кӑсӑклантарать. Ку ҫулпа ӗнтӗ холодная регенераци теҫҫӗ, кӑна пӗр сивӗлле хутӑштаратпӑр ҫакна щебеньпе, битумпа аялти фундаментне вӑйлататпӑр по-другому. Ҫул айӗнчине вӑйлататпӑр, ҫавна хушатпӑр. Кунта ытти ҫӗрте цемент та хушатпӑр, кунта ӗнтӗ эмульси хушатпӑр, битумная эмульси тата щебень хушатпӑр кунта. Вара вӑл вӑйланать аялти основани. Кивӗ тата ҫӗнӗ асфальт хутӑшӗнчен сарнӑ ҫумӑрсемпе сивӗсенче хӑраман ҫул чи сахалли ултӑ ҫул ҫурӑксемпе лакӑмсем курмалла мар, шантараҫҫӗ ӑна хывакансем. Пӗрре килӗштернӗ ӗҫе тепринпе улӑштарасси малашне чӑрмав кӳмелле мар. Улшӑнсах тӑракан пурнӑҫ таппинчен юласран ҫӗнӗлӗхсене кӗтменнисене те йышӑнма хатӗр пулмалла. Хальхи ӑрӑва ҫакна шкул саккинченех хӑнӑхтараҫҫӗ. Шупашкарти 56-мӗш шкулта, тӗслӗхрен, йывӑҫ касма, тимӗр япаласем ӑсталама хӑнӑхтаракан уйрӑм пӳлӗм уҫаҫҫӗ. Укҫине 3 миллион та 680 пин уйӑрнӑ кунта. Палӑртнипе сентябрь вуннӑмӗшсемминче пӗтермелле. Капитально веҫ пӑсмалла та ҫӗнӗрен пухмалла. Урай, стена, вентиляци, канализаци, водопровод, отоплени, кровли те пӗтӗмпех тумалла. Ӑсталӑх лаҫҫисем унччен ҫак пӳлӗмсенче вырнаҫнӑ пулнӑ. Кӑҫал вара шкул тӑвӑрланса пынӑран пуҫласа килекен ачасем валли ҫӗнӗ классем уҫма тӳр килнӗ. 825 ача вӗренмелли шкулта халӗ икӗ хут ытларах ача пӗлӳ илет. Икӗ ӑстрӑмпа вӗренекенсемшӗн кӑҫалтан уҫӑлнӑ алӑксем пурнӑҫ ҫулне пусса кӗме май параҫ. Майсене тӗрӗс усӑ курмалла кӑна. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Валерий Резюков. Чӑваш Енре кӑҫал 10 хӑтлӑ пляж уҫнӑ. Унсӑр пуҫне шыва кӗмелли ятарлӑ 40 ытла вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсен шутне Ҫӗнӗ Шупашкарти пляж та кӗрет. Анчах ун пирки шыва кӗме юрӑхлӑ лаптӑк тесе калама йывӑртарах. Спутник хулара пурӑнакансем мӗншӗн ҫуллахи ырлӑхпа киленеймеҫҫӗ-ши? Ҫакна тӗпчесе эпир Ҫӗнӗ Шупашкарти Атӑл ҫыранне ҫитсе килтӗмӗр. Кӑҫалхи ҫу кунӗсем шӑрӑх ҫанталӑкпа асра юлӗҫ. Иртнӗ уйӑхсенче ҫумӑр ҫуманпа пӗрех. Сывлама ҫук пӑчӑ чухне ватти те, вӗтти те шыв патне туртӑнни вӑрттӑнлӑх мар. Хулара пурӑнакансем те юхан шыв хӗрринче канма юратаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннисем те ҫавӑн пекех. Кунти пляжӑн хуҫи те пур. Ӑна хула администрацийӗ тӑватӑ ҫул каяллах тара панӑ. Унтанпа яваплисен килӗшӳре палӑртнине йӑлт туса ҫитермелле пулнӑ. Анчах шантарни хут ҫинчех юлнӑ. Ҫӑлав станцийӗ те, пӗрремӗш пулӑшу пама хатӗр медицина ӗҫченӗсем те кунта ҫук. Ҫакна иртнӗ эрнере. Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхӗ хӑй куҫӗпе курса ӗненчӗ. Кун хыҫҫӑн Чӑваш Енре халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе ӗҫлекен управлени тӗрӗслев ирттернӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх пляжа 13 миллион тенкӗлӗх хӑтлӑлатмалла пулнӑ. Анчах усламҫӑ палӑртнӑ укҫан ҫуррине ҫеҫ хывнӑ. Шантарнӑ канмалли вырӑнсем, мунчасем, ҫуртсем, ача-пӑча лапамӗсем халӗ те ҫук. Эппин, иртнӗ тӑватӑ ҫулта ним туманпа пӗрех теме те пулать. Яваплӑха туйман ҫынсемпе ӗҫлемелле маррине шута илсе Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗ килӗшӗве ҫывӑх вӑхӑтра татасшӑн. Ҫавна май халӗ тӳрӗ кӑмӑллӑ ҫӗнӗ инвестор шырать. Кӑҫал ҫичӗ уйӑхра республикӑра 17 вырӑнта выльӑх-чӗрлӗх чирленине палӑртнӑ. Лейкоз, уртаракан чир темӗн те канӑҫсӑрлантарма пултарать. Юлашки вӑхӑтра ялта пурӑнакансене кайӑк-кӗшӗк грипӗ сарӑлни пӑшӑрхантарать. Ҫак ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ ертсе пыракан ларура сӳтсе яврӗҫ. Кайӑк-кӗшӗк грипне палӑртни ултӑ районтан та каҫса кайрӗ. Вӗсен йышне Елчӗк, Патӑрьел, Ҫӗрпӳ, Комсомольски, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗпе пӗрлех Ҫӗмӗрле тата Куславкка кӗчӗ. Ҫӗмӗрле хулинче тата районӗнче карантинлӑ вырӑнта уйрӑм ҫынсен 136 чӑх-чӗпне пухса илнӗ. Куславкка районӗнче Ҫирӗклӗ ялӗнче грипп вучахне палӑртнӑ вырӑнтан 64 пуҫ чӑх-чӗп тата хур-кӑвакал илсе тухнӑ. Чирлӗ кайӑк-кӗшӗк тытнӑ витесене дезинфекцилессипе тимлеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, халӑхран пуҫтарса илнӗ пӗр килограмм чӗрӗ виҫешӗн 55 тенкӗ те 60 пус тӳлӗҫ. Вунӑ штук ҫӑмарташӑн вара 29 тенкӗ те 70 пус параҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк чирленине хамӑр та тӗшмӗртме пултаратпӑр. Чир паллисем вируспа сиенленнӗ хыҫҫӑн 3-5 кунранах куҫ умне тухаҫҫӗ. Вӗсем апат ҫиме пӑрахаҫҫӗ, пуҫӗсене усаҫҫӗ, урисем, хырӑм айӗсем, киккирикӗсем хуралаҫҫӗ. Сӑмсисенчен шӗвек юхать, куҫӗсем пӳрленеҫҫӗ, куҫ хупанкисем ҫыпӑҫса ларма та пултараҫҫӗ. Хурсемпе кӑвакалсем шывра ункӑ туса ҫаврӑнаҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк грипӗсӗр пуҫне республикӑра чӗрчунсен тӑватӑ тӗслӗ вируслӑ чирне палӑртнӑ. Ҫакӑн пирки патшалӑх ветеринари тытӑмӗн ертӳҫи Сергей Скворцов эрнесерен иртекен ларура пӗлтерчӗ. Уртаракан чире икӗ вырӑнта шута илнӗ. Икӗ тӗслӗхӗнче те тилӗ пулнӑ. Пыршӑ чирӗпе аптранине, мӑйракаллӑ шултра выльӑх лейкозпа чирленине пӗрер вырӑнта палӑртнӑ. Хурт-хӑмӑр тытакансене те сикекен чир канӑҫсӑрлантарать. 3-4 кунхи вӗлле хурчӗсем вилнине кӑҫал республикӑра икӗ утарта тупнӑ. Пур енӗпе те сывату ӗҫӗсем йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫак кунсенче Кӑнтӑр Сахалинск хулинче ҫамрӑк ӑстасен ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвӗн наци тапхӑрӗ иртет. Унта Чӑваш Ен чысне 21 ҫын хӳтӗлет. Вӗсем хӑй пултарулӑхне вунӑ енӗпе тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑстасен йышӗнче кондитерсем, поварсем, чечек ҫыххи тӑвакансем, ҫӑкӑр пӗҫерекенсем, штукатур-малярсем, кирпӗч хуракансем, сантехниксем, компьютерпа ӗҫлекенсем. Пилӗк кун пыракан ӑмӑртӑва Сахалин облаҫӗн тӗп хулине ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче палӑрнӑ 700 ҫын ҫитнӗ. Вӗсенчен 152-шӗ шкул ачисем. Уйрӑм программӑпа ӑмӑртаҫҫӗ. Наци тапхӑрӗнче мала тухнисем Раҫҫей ушкӑнне кӗме пултараҫҫӗ. Унтан вӗсем кӑҫалах ҫӗршыв чысне Европа шайӗнче, 2019 ҫулта вара тӗнче чемпионатӗнче хӳтӗлеме пултарӗҫ. Пӗрремӗш шӑнкӑрав уявӗччен виҫӗ эрне ытларах юлчӗ. Ҫавна шута илсе республикӑра ҫулсеренех «Ачана шкула кайма пуҫтар» ятпа ыркӑмӑллӑх акци ирттереҫҫӗ. Ҫак пуҫарӑва кирек кам та хутшӑнма пултарать. Кӑмӑл пуррисем тетрадь-кӗнеке, ҫи-пуҫ, шкул кутамккисем илсе хӑй пурӑнакан районти е хулари социаллӑ пулӑшу паракан центра килсе пама пултараҫҫӗ. Пур япалана та йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьери ачасене парӗҫ. Акци авӑн пуҫламӑшӗчченех иртет. Харӑсах икӗ уяв – хула тата чукун ҫул ӗҫченӗсен кунне паллӑ турӗҫ Канашра. Кунта пурӑнакансемпе пӗрлех хаваслӑ ӗҫ-пуҫа хӑнасем те йышлӑн пухӑнчӗҫ. Улатӑрсем те канмалли кунсене уявра савӑнса ирттерчӗҫ. Канаш хули тӗпленнӗ вырӑнта 126 ҫул каялла Шӑхран чукун ҫул станцийӗ йӗркеленнӗ. 1925 ҫулта вӑл ятне улӑштарнӑ, хальхилле Канаш пулса тӑнӑ. Паян кун та вӑл республикӑн чукун ҫул ҫинчи тӗп хули шутланать. Хула кунне халалласа Канашра тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Вӑл шутра конкурссемпе вӑйӑсем, концертсем, ӑмӑртусем чылай пулчӗҫ. Канмалли кунсенче Улатӑрсем те хула кунне паллӑ турӗҫ. Тӗп уяв Труд стадион лапамӗнче иртрӗ. 466 ҫул каялла йӗркеленӗ хула паян хӑйӗн пуян историйӗпе, хӑйне евӗрлӗхӗпе килен-каяна тыткӑна илет. Кунта вырнаҫнӑ чиркӳсемпе мӑнастирсене ҫулсерен пиншер ҫын килсе ҫӳрет. Хула кунӗнче вара алӑстисен куравӗ те, ача-пӑча валли хатӗрленӗ программа та пуян пулчӗ. Тунсӑхлама никамӑн та вӑхӑт пулмарӗ. Ир пуҫласа каҫченех юрӑ-кӗвӗ ушкӑнӗсем пуҫтарӑннисене хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗҫ. Шупашкарти куҫ микрохирургийӗ сыватмӑшра тӗлӗнтермӗш курав уҫӑлчӗ. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ вӑл япӑх куракансемпе пачах та курманнисем валли пулнинче. Тата кураври сӑнарсене те ятарласа пуҫтарнӑ кунта. Вӗсенчен кашниех сипленме килекенсене ҫут тӗнчепе ҫывӑхрах паллашма пулӑшмалла. Этемӗн чун-чӗрине вара килӗшӳллӗ пурӑнма хӑнӑхтармалла. Куравӑн ячӗ те ҫапларах янӑрать: «Килӗшӳллӗ пурӑнар». Кунта пурӗ 18 барельеф картина. Куҫ курманнисем мӑкӑрласа тӑракан скульптура евӗр ӳкерчӗксемпе алӑпа тытса пӑхса киленеҫҫӗ. Кураври ӗҫсен шухӑшӗ те питӗ пархатарлӑ. Вӗсем ҫветтуйсемпе чӗрӗ чунсене сӑнласа кӑтартаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Муром хулинчи Таса Февроние кӗҫех киле Петӗр таврӑнасси ҫинчен алла хӑнӑхтарнӑ мулкач пӗлтерет. Святой Паисий, он прославлен был... Тепӗр ӳкерчӗк ҫинче эпир Паисий ҫветтуй пурнӑҫӗнчи сюжета куратпӑр. Ытларах ӑна Греци ҫӗршывӗнче мухтаҫҫӗ. Раҫҫейре ӑна пурте пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн тӑрӑхри Юлий ятлӑ ӳнерҫе Паисийӗн пурнӑҫ ҫулӗ килӗшнӗ пулнӑ. Вӑл ҫак историе пурне те каласа пама юратнӑ. Пурӑнсан-пурӑнсан ҫак ҫветтуй Юльӑна пулӑшма тытӑннӑ. Халӗ хӗр Греци ҫӗршыв ҫыннине качча тухнӑ. Картинӑсене хими пӗрлешӗвӗнчен тунӑ тӑмран ӑсталанӑ. Тӗп сӑнарсене ятарласа калӑпӑшлӑ тума тӑрӑшнӑ. Ӳкерчӗкӗн пӗтӗмӗшле тӗсне вара йӗрлесе анчах тухнӑ. Ҫакӑ суккӑр ҫынсене картинӑна лайӑхрах туйса илме пулӑшӗ. Курав малашне тӗрлӗ ҫӗре куҫса ҫӳрӗ. Паянхи куна вӑл курман ачасен шкулӗсене, тӗрлӗ музее тата сиплекен ҫуртсене ҫитсе ӗлкӗрнӗ. Эта выставка очень замечательна. Сӑваплӑ ҫынсене пӗлни, вӗсемпе калаҫни хӑвӑртрах сывалма вӑй парать. Ҫакнашкал куравсем хыҫҫӑн ҫынсем лӑпланаҫҫӗ, хӑйсене сывату ҫуртӗнче хӑтлӑрах туйма тытӑнаҫҫӗ. Куравӑн проектне ҫӗнӗ хӗн-асап куракансемпе Раҫҫей исповедникӗсен чиркӗвӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗн укҫисемпе йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Мария Шоклева, Андрей Спиридонов. Лаша чупӑвӗ авалтанах ҫӗрме пуянсен киленӗҫӗ шутланнӑ. Ҫакӑн пек тупӑшусем паян та илӗртӳлӗхне ҫухатман. Тӗнчере анлӑ сарӑлнӑ спорт тӗсне чӑваш ҫӗрӗ ҫинче хапӑллаҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Василий Чапаев ячӗллӗ лаша завочӗ хӑй ипподромӗнче пысӑк ӑмӑртусем ирттерет. Формула-1 авточупу мар та тапӑртатса тӑракан утсен кӗҫенӗвӗ, такана айӗнчен тӗпренсе юлакан чулсен шӑкӑртатӑвӗ ирӗксӗрех чӗрене пӑлхатать, юн выляма тытӑнать. Чаплӑ ӑрат ҫинчен куҫ илмесӗр еплерех сывланине те асӑрхаса ҫитӗнтернӗ ӑйӑра хӗрӳ ӑмӑртӑва тӑратма теветкеллӗх, чӑтӑмлӑх, унтан та ытла ӑшӑ кӑмӑл кирлӗ. Тихине илме тоже халь не время чӗрӗнтӗ ман, ну просто вӑл ӑйӑр килте тӑратчӗ те, постарел, эп ҫавӑн мӗнӗпе ӗнтӗ, ну ватӑлчӗ темелле ӗнтӗ. Ватӑлни ӑна мӗн тӑвиччен эпӗ ӑна мӗн туса ӗнтӗ производить туса тиха илтӗм-ха унтан. Халь тихине уйӑрнӑ 5 уйӑхра уйӑрма юрать. Халь тихи килте тӑрать, ҫавне ӳстерсе ҫавӑн пек желани пур-ха тата ӑна ӳстерсе ҫавӑн пек илсе ҫӳресшӗн. Хуҫине кура выльӑхӗ юратса пӑхмасан, кӑмӑл иккине туймасан инҫе кайма ҫук. Тутарстанранах ҫухрӑмсене кӗскетсе Чӑваша ҫитнӗ Диля Галимзяновӑн улттӑри Лучидорӗ Шӑкӑртан таврашӗнче ҫитӗннӗ. Хӑй лашасене тимленӗ ашшӗнчен вӗренсе юлнӑскер 12 ҫултах янаварсемпе пӗр чӗлхе тупнӑ. Тен, ҫавӑнпа ӑна ҫитекенни пулмарӗ те кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут йӗркеленӗ ӑмӑртура. Малти вырӑнсене республикӑри лашаҫӑсемех тивӗҫрӗҫ темелле. Валерий Красновӑн Ливерпуль логӗ те, Анатолий Каргинӑн Гамлечӗ те Патӑрьел таврашӗнчи ӑстасен аллинче ӳснӗ. Ака-сухаран пӑрӑнми пурӑнакан чӑвашсем чӗлхесӗр янаварсем пӑхса ӳстерме ӑслай тупнӑ. Етӗрне районӗнчи Сӑр хӗрринче вырнаҫнӑ лашасен завочӗ паянхи кун та ӑратлӑ лашасем ҫитӗнтерет. Йывӑр саманара та ӗҫӗ-хӗлне сӳнтермен предприяти витисенче паянхи куна ҫӗре яхӑн ӑратлӑ урхамах. Вӗсене чикӗ леш енне ӑсатма ҫитӗнтерекен завод ҫак ӑмӑртӑва малашне тата та вӑйлӑрах ирттерес шухӑшлӑ. Хӗллехи кунсем сире савӑнӑҫ кӳччӗр тесен илемлӗ тум тӑхӑнма васкӑр. Тӗп хулара кӗрӗксен ярмӑркки ӗҫлет. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫунана ҫулла хатӗрлетеҫҫӗ халӑхра. Эппин, халӗ шӑпах хӗл кунӗсене хатӗрленмелли, кӗрӗк туянмалли вӑхӑт. Ку енӗпе сире хӗллехи юмах курав пулӑшма хатӗр. Шашкӑ, сурӑх, нутри, рекс тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗксем яланах чаплӑ курӑнаҫҫӗ. Хальхи технологисем йӳнӗрех тиртен те питӗ чаплӑ, илемлӗ кӗрӗксем ҫӗлеме пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем илемлӗ кӑна мар, ҫӑмӑл та тӑхӑнса ҫӳреме меллӗ. Юлашки ҫулсенче дизайнерсем темиҫе тӗрлӗ тире пӗрлештерсе хӑйне евӗр чаплӑ кӗрӗксем ҫӗлеҫҫӗ. Сурӑх тирне. шашка хушса ҫӗлени те илӗртӳллӗ курӑнать. Кӗрӗксем хакӗпе те тивӗҫтереҫҫӗ. Сӑмахран, ҫак кӗрӗке 10 000 тенкӗпе илме пулать. Шашкӑран ҫӗленисене вара 34 000 тенкӗрен пуҫласа сутаҫҫӗ. Кунашкал ҫӑмӑл куртка 1000 тенкӗ ҫеҫ тӑрать. Хӗллехи юмах курава Шупашкара 5-мӗш хут илсе килеҫҫӗ. Апла пулсан кӗрӗксен пахалӑхне тӗп хулара пурӑнакансем хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Акӑ ярмарка уҫӑлнӑ-уҫӑлманах куракансем те йышлӑ пухӑнчӗҫ. Кӗрӗксен куравӗ ҫурла уйӑхӗн 9-мӗшӗччен Мегамолл суту-илӳ центрӗнче 2-мӗш хутра ӗҫлет. Хӑвӑра килӗшекен ӑшӑ тума кредит мелӗпе те илме пулать. Пур пике те чӑн-чӑн тиртен ҫӗленӗ кӗрӗк тӑхӑнма ӗмӗтленет. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал парнене кашниех хаваспах йышӑнӗ.